Omuzaani Ayedele Etheni orikuzaana ogw'esente omuri Bungyereza niwe abaasize kuba nairuka kuba nayegaita aha tiimu ya Uganda Cubs eri omuri Morocco barikwetebeekanisa empaka eza AFCON eza Under 17. Cubs eherekire kuba neegiramu omuzaano gw'okwegyezamu na Burkina Faso ahi basingirwe goolo ishatu ahari ibiri kwonka abazaani abatendeki nibagira ngu eki tikirabaiha aha muramwa gw'okwetebeekanisa empaka ezi. For our AFCON tournament here in Morocco, I feel very blessed, very lucky and excited to be here. I'd like to first and foremost thank God and thank my family for, for the opportunity and yeah, I'm just very happy to be here. Uganda eriyo neeta omu mpaka ezaabo omurundi gwa kabiri omu guruupu niyo emwe kandi bakwetebekanisa aba Morocco, Tanzania hamwe na Zambia kandi omuzaano ogw'okwiguraho ogw'empaka ezi nigwija kuba guri ahagati ya tiimu ya Morocco na Uganda aha izooba rya Sande.